Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawala. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berbahagia datuk-datuk, datin-datin yang saya hormati, muslimin muslimat, semua yang hadir ini insyaallah mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Oh, banyaknya ramai. Amin ya rabbal alamin. Sesuailah dengan tajuk kita siang ini tentang belia. Dan tadi bunyi sambut salam yang semangat itu dari suara-suara belia kita insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Nanti kita akan ditanya tentang nikmat. Nikmat mata, nikmat tangan, nikmat kaki, nikmat telinga, nikmat hati, nikmat fikiran, nikmat lisan. Tapi ada satu nikmat disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW. Nikmat namanya ansyababihi fima ablah, nikmat masa belia. Ada masa belia kemana saja dihabiskan. Ansyabab, syabab, masa belia, masa muda kemana dihabiskan. Maka dalam Al-Quran surat Al-Kahfi yang selalu dibaca malam Jumat, petang Jumat, siang Jumat, siang Jumat, malam Jumat, petang Jumat, innahum fityatun, mereka adalah belia-belia, amanu bi rabbihim, beriman kepada Allah, wazidnahum huda, kami tambahkan hidayah. Karena ashabul kahfi itu memanglah mereka belia-belia, mereka tidak mahu ikut kepada pemimpin yang zalim, mereka melarikan diri masuk ke dalam lubang batu. Salasami'atin, 300 tahun, wazdadu tis'a, lebih 9, 309 tahun pemuda belia lari dari penguasa untuk menyelamatkan iman. Begitulah Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang belia-belia. Kenapa yang selalu dibagikan nasihat ini belia? Sebab belia ini darahnya masih mendidih, bergelora, semangat hidup. Tapi sebenarnya yang ada di hadapan saya ini tak ada orang tua. Ini semuanya ini hanyalah belia yang masuk ke dalam tubuh orang tua. Siapa yang sembahyang ke masjid, siapa yang hadir tazkirah, maka dia adalah belia. Siapa yang tak ke masjid, hanya tidur-tidur, duduk-duduk di rumah, dia adalah orang tua. Nah, jadi sebenarnya muda dan tua ni tak tengok umur, tapi tengok daripada semangatnya. Makanya dulu pemimpin-pemimpin kita untuk melawan penjajahan, mereka mengatakan wahai belia-belia, walaupun yang hadir itu orang tua, sebab yang ditengok itu adalah semangatnya. Nah, jadi menengok semangat, menengok salamnya. Nah, ini semua yang hadir di masjid ini semuanya belia-belia insyaallah. Kalaupun tidak lagi belia, pernah belia. Dan hari ini semangat belia itu masih ada lagi. Nah, macam mana kita nak menjaga belia-belia kita ini? Dia mesti diselamatkan dari 3, penyakitnya 3, dan ubatnya pun juga 3. Nah, inilah yang akan kita bahaskan insyaallah. Penyakit yang pertama belia ini, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innamal khamru, khamar. Buah anggur dipetik, dipijak-pijak di dalam kayu, selepas itu ditapis, airnya disimpan, bebuih, itu disebut dengan khamar. Air anggur itu khamar. Kain yang menutup rambut wanita, wanita biasanya sebelum dia guna hijab ada kain untuk menutup kepalanya. Kain yang menutup kepala nama bahasa Arabnya khimar.
kain yang menutup kepala, khimar. Apa hubungan khimar dengan khamar tadi? Kalau kain yang menutup kepala namanya khimar, kalau khamar diminum bukan kepala tertutup, isi kepala tertutup. Tak boleh membezakan mana kawan, mana lawan, mana istri dia, mana istri orang. Tertutup isi kepala. Isi kepala ini sudah rosak disebabkan oleh khamar. Maka khamar adalah cecair daripada anggur. Tapi sekarang bukan hanya khamar, ada narkotik, ada sabu-sabu, ada macam-macam. Ini nama hukumnya qiyas. Sebab pengambil hukum dalam Islam ni ada 4. Tengok dalam Quran. Mana ada sabu-sabu dalam Quran? Ya ayyuhalladzina amanu la tasrabu sabu-sabu. Tak ada. Mana ada daun hashish, daun ganja dalam Quran? Tak ada. Mana ada buah kecubung dalam Quran? Tak ada. Jadi dari mana dasar hukumnya? Di Quran tak ada, di hadis pun tak ada, di ijma' pun tak ada. Dia adanya di qiyas. Quran, hadis, ijma', qiyas. Qiyas maknanya sesuatu yang belum ada hukumnya di masa lampau, dicarikan hukumnya dengan benda yang pernah ada, dengan menengok apa kesamaannya. Kenapa daun ganja haram? Kenapa sabu-sabu haram? Kerana dia sama dengan khamar, merusak akal fikiran. Orang kalau sudah kena ni tidak ada ubatnya. Ubatnya hanyalah kematian. Lebih daripada itu, mereka sebenarnya sakit. Orang yang sakit dimasukkan ke lokap, dia tak boleh sihat. Mereka ni sebenarnya bukan dimasukkan ke lokap, tapi dia mesti dibagi ubat. Sebab kalau ubat ini tidak ada, dia pun akan boleh sengsara, menderita. Maka beruntunglah Allah. InsyaAllah kita sama berdoa, berharap mudah-mudahan Allah menjaga belia-belia kita semua, insyaAllah. Wah, itu belia semua tu. Kalau zaman dulu yang merosakkan isi kepala ini orang susah nak mencari. Zaman sekarang dia boleh cari di internet, dia guna grup-grup WhatsApp, dia boleh datang ke mana pergi, dia boleh kirimkan dengan guna pos, maka semua boleh didapatkan. Maka yang menjaganya adalah tak lain tak bukan ditanamkan iman ke dalam diri anak-anak kita. Maka dalam ayat Al-Kursi yang selalu kita baca, yang mengawasi, yang menengok, yang memandang dia, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kalau ayah ibu boleh tidur, tapi yang tak boleh tidur adalah la ta'khudhuhu sinatun. Dia tidak mengantuk, wala naum, dan dia tidak tidur. Disedarkan dia bahwa engkau ditengok, dipandang Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Jibril ketika datang bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, dia tanya tentang iman, dia tanya tentang Islam, dia tanya tentang ihsan. Apa itu ihsan? Anta'budallaha ka'annaka tarah. Engkau sembah Allah seakan-akan kau menengok Allah. Tapi kita tak boleh menengok Allah, sebab Allah bukan dia benda. Maka Allah yang menengok kita. La tudrikul absaru, dia tak boleh ditengok dengan mata. Wa huwa yudrikul absara, dialah yang memandang, menengok mata kita. Kita sedarkan kepada anak kita, ubat daripada khamar ini tak lain tak bukan adalah iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Iman selalu bersanding dengan takwa. Apa beza iman dengan takwa? Ada informasi bahwa di jalan ada polis. Kita misalnya dapat kabar, ni pagi ni ada polis, dia akan cek sesiapa yang lalu. Kerana kita mendapatkan informasi berita bahwa ada polis, kita pun siapkan semua. Kita siapkan lesen, kita siapkan helmet, kita siapkan surat, kita siapkan semua. Percaya bahwa ada polis, itu namanya iman. Beriman namanya. Beriman kepada siapa? Beriman kepada polis. Bahwa kita percaya bahwa ada polis. Walaupun kita tak nampak, kita tak tahu, kita hanya dengar cakap orang ada polis, kita percaya. Sebab kita percaya,
maka muncullah takwa. Takut kena tangkap, maka kita siapkan semua, kita tengok semua, oh lesen masih ada, kita guna helmet, kita dah siap. Bismillahirrahmanirrahim, tawakkaltu la haula wala quwata illa billah. Ya Allah, lindungi saya. Manakala dah dekat polis, bila nak lalu, dia pun baca-baca ayat, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun, supaya polis tak nampak. Bila dah dekat, kata polis, awak baca tadi kan? Ya, kita pun samalah, sama-sama dengar tazkirah Ustaz Somad, kata dia. Rupanya dia pun hafal Yasin pula. Iman, percaya. Kalau hanya setakat percaya, ada polis, awak percaya? Saya percaya. Tapi dia macam percaya tak percaya. Dia bawa kereta, dia tak ada motosikal, dia tak ada guna helmet, dia tak ada bawa lesen. Ini dia sebenarnya tak sesuai. Mulut dia cakap percaya, tapi sebenarnya dalam hati dia, saya ni sebenarnya percaya tak percaya. Ya kalau ada, kalau tak ada. Kalau dia yakin betul-betul ada, pasti dia akan siap. Itu makanya selepas iman pasti takwa. Coba tengok ayatnya. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Hai orang yang percaya, takutlah kepada Allah. Coba tengok ayat tentang puasa. Selepas iman, ujungnya takwa. Ya ayyuhalladzina amanu. Hai orang yang percaya, kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sebab kalau percaya pasti takut. Pergi ke hospital, sampai di hospital medical check up, doktor cek semua. Oh tuan, ini saya tengok 500. Apa yang 500 nih? Gula. Takut. Doktor cakap 500. Mudah-mudahan kita yang sakit Allah sihatkan, Allah sembuhkan. Amin. Doktor cakap awak sakit gula, diabetes. Dia percaya pada cakap doktor ni, iman. Beriman kepada siapa? Kepada doktor. Kerana percaya, datang takut. Biasa 3 sudu gula. Pagi minum teh gula, siang kopi gula, malam teh tarik gula. Tapi bila doktor dah bagi tahu gula haram, bila datang ke rumah datuk datin, dia bagi jamu gula, ustaz minum gula haram. Kenapa? Takut. Datang rasa takut. Percaya membangkitkan takut. Jadi kalau ada orang, dia minum teh, dia gula banyak, dia minum kopi, dia pakai gula, dia minum teh tarik gula, sebenarnya dalam hati dia, saya percaya tak percaya. Ya kalau ada gula. Kalau dia salah, kalau tak ada. Jadi kalau kita tengok ada orang, dia buat maksiat, dia buat dosa, sebenarnya imannya hanya di ujung lidah saja. Dia berpikir, iya kalau Tuhan itu ada, kalau tak ada, iya kalau neraka itu ada, kalau tak ada, iya kalau surga itu ada, kalau tak ada. Maka kita disuruh, ya ayyuhalladzina amanu, beriman sebenar iman. Kalau ayah beriman, anak belum tentu beriman. Ustaz tahu dari mana? Orang Malaysia buat lagu, iman tak dapat diwarisi. Tak boleh menyanyi dalam masjid. Iman tak dapat diwarisi. Bukankah Nabi Nuh nabi? Ya, tapi anak tak beriman. Manakala Nabi Nuh mengajak anaknya, ya bunayya, wahai ananda, irkam ma'ana, mari naik ke atas sampan bahtera ayah. Apa kata anaknya? Sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma. Saya akan naik ke atas bukit, saya akan selamat daripada air yang besar ini, saya tak akan tenggelam. Nama anaknya Kan'an. Itulah kenapa belia-belia saya dibagi tajuk siang ini tentang belia, supaya apa? Kita yang ayah, yang atuk, kita punya anak dan cucu, dan yang masih ada muda belia lagi, supaya ditanamkan iman. Maka yang ditanamkan iman sebelum tidur, yakinlah nak bahwa engkau dalam kuasa Allah. Bismika Allahumma
ahya. Jangan baca sekarang, mau tertidur. Sebelum makan sebut Allah, Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Menanamkan iman di dalam hati. Bila engkau ingin sesuatu, minta kepada Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idza daqat 'alaikat dunya, kalau dunia terasa sempit, maka katakanlah ya Allah. Jangan engkau merasa besar, yang besar Allah. Allahu akbar. Jangan engkau suka dipuji-puji, yang dipuji Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jangan engkau merasa diri engkau suci, yang suci Allah. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu semua ditanamkan dalam sembahyang. Ubat daripada khamar ini tak lain tak bukan. Itulah kenapa belum terbit matahari sembahyang subuh, tergelincir matahari sembahyang zuhur, tergelincir panjang badan, bayang-bayang badan kita lebih sembahyang asar, tenggelam matahari nampak merah di ufuk barat sembahyang maghrib, sempurna hilangnya ufuk merah di barat sembahyang isya. Setiap dunia ini berubah diisi dengan sembahyang. Terbit fajar, waktu yang pertama fajar, wal fajr, demi waktu fajar sembahyang subuh. Matahari dah agak naik sembahyang duha, matahari tergelincir sembahyang zuhur, bayang-bayang kita lebih panjang sembahyang asar, tenggelam matahari nampak merah sembahyang maghrib, hilang merah gelap semuanya sembahyang isya. Wa minal lail, dan dari setengah malam fatahajjat, tahajud. Sementara sembahyang-sembahyang ini kan kosong, tak kosong. Alladzina yadhkurunallah, orang yang mengingat Allah, qiyaman, tegak, wa qu'udan, duduk, wa ala junubihim, berbaring. Ustaz berzikir ke hari ini? Saya rasa dari semalam, dari kemarin, rasa saya yang paling kuat zikir saya hari inilah, sebab naik helikopter tadi. Pilot Ustaz Hendri sebelah, saya Tuan Haji Saad Putra, hanya berlima saja. Rasa naik buayan tak bertali. Tengok ke bawah, hutan. Tengok pandang ke atas, langit. Kemana kita bergantung? Qul huwallahu ahad, Allahu somad. Allah lah tempat bergantung. Maka tadi baca bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Lepas tu saya pun tertidur, terjaga sampai. Saya tengok kita dah di mana ni? Ini Lahad Datu. Kenapa pokok sawit semua? Lahad Datu sudah kita lalui tadi Ustaz Somad. Sekarang kita sedang berada di Tungku. Tungku di tempat saya tempat memasak. Sini Tungku besar betul. Berjumpa dengan saudara-saudara saya, kata orang matahari terbit Malaysia ni daripada Sabah. Sabah tu bahasa Arab sobah, artinya pagi. Semua orang yang ada di Semenanjung, Terengganu, di Kelantan, di Kuala Lumpur, di Selangor, di Perak, mataharinya terbit daripada Sabah. Rupanya orang Sabah ni pun dapat matahari dari Tungku ni. Di sinilah terbitnya matahari. Maknanya yang awal sekali sembahyang subuh orang Tungku. Maknanya orang Tungku ni orang awal yang lebih dulu masuk surga. Kalau sembahyang. Kalau tak sembahyang, dia juga yang lebih dulu. Tapi insyaAllah semuanya kita selamat. Jadi belia-belia ni kita tanamkan dalam diri dia. Jangan sampai dia lupa ini. Tapi menanamkannya tak cukup dengan cakap. Tak boleh hanya dengan cakap sembahyang, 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 sembahyang. Tapi anak kita ni berfikir, dia tengok ayah tak pernah sembahyang. Anak sekarang ni smart, dia tanya, ayah kenapa tak pernah sembahyang? Ayah dah dewasa, ayah sembahyang di Masjidil Haram. Dia berfikir
Kalau ditunggu pukul 5, Masjidil Haram baru pukul 1. Sebab beza 4 jam. 2, 3, 4, 5. Ayah sembahyang apa di sana? Maknanya bahwa kita tak boleh tunjuk tapi bawa, tak boleh perintah tapi ajak. Saya masih ingat lagi macam mana ayah saya membawa tangan saya, membelikan kain kecil, bawa ke surau, bawa ke masjid. Budak-budak kecil ini kita bawa, makanya berbahagia kita kalau di masjid masih ada suara budak kecil. Maka di masjid kita ni yang kuat tadi suaranya budak-budak belia-belia. Tapi kalau di masjid sudah tak ada lagi belia, yang ada hanya orang-orang tua lebih banyak batuk daripada ayat. Alamat kapal akan tenggelam. Jangan bangga dengan masjid yang besar. Sebab apa? Masjid yang megah, yang cantik, yang mahal, sekarang masjid dah jadi museum. Di mana masjid itu? Di Andalusia. Bila saya sebut Andalusia, banyak jamaah tak tahu. Andalusia di mana? Real Madrid, Barcelona. Tahu. Spain. Di sana ada satu tempat bernama Alhambra, satu istana namanya Granada. Granada artinya buah anggur yang ranum, yang cantik, yang merah merekah. Di pintu Granada tu ada 3 buah rumman. Granada tu buah rumman, buah delima yang cantik. Pintu masuk ke Granada. Tapi apa yang terjadi hari ini? Masjid tak lagi ada orang sembahyang. Datanglah pelawat-pelawat nak menengok masa silam masjid. 700 tahun Islam berkuasa di Andalusia. Tapi hari ini masjid hanya boleh orang masuk ke dalam masjid guna kasut, guna selipar. Datanglah seorang belia azan di masjid Alhambra. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Datang security polis nak tangkap dia. Kamu nak buat sembahyang di sini? Tak boleh. Saya bukan sembahyang. Kenapa kamu azan? Batu-batu dinding ni rindu mendengar nama Allah. Saya hanya ingin nak mendengarkan suara Allah ke batu-batu ni. Kata polis, kalau nak dengarkan ke batu boleh ya. Kerana batu ini mati. Tapi makhluk yang mengazankan, yang membuat sembahyang di dalam, yang beribadah, maka dia mesti terus. Ayahnya beriman, anaknya beriman, cucunya beriman. Itu maka doa kita, Rabbana hablana minas salihin, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Zuriat bukan anak. Zuriat maksudnya anak, cucu, cicit, sampailah pada hari kiamat. Saya yakin dan percaya, insya Allah muslimin muslimat di Tungku ini sampai hari kiamat akan tetap ada, insya Allah. Dari mana Ustaz tahu? Dari mana Ustaz yakin? Sebab hari ini saya masih menengok semua kita ada. Yang belia ada, yang budak kecil ada, yang tua ada, datuk-datuk, datin-datin ada, pemimpin ulil amri ada. Maka yang merosakkan sekarang ini adalah khamar. Kalau dulu hanya khamar sahaja. Khamar haram Ustaz. Ya? Kenapa air tapai tak haram? Ambil pulut, ambil ubi, letakkan di dalam bejana, dibiarkan beberapa hari, dimasukkan ragi, keluar fermentasi, keluar air, airnya diminum. Sebab air tapai tak membuat mabuk. Mana ada orang mabuk tapai? Makanlah. Ustaz dah cuba, saya dah cuba makan tapai banyak-banyak. Jadi kalau dia tak memabukkan, dia tidak haram. Ma askara qaliluhu, ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Kalau banyaknya membuat mabuk, sikitnya pun haram. Jadi bukan pada haram tak haram. Jangan nanti ada orang dia ambil khamar dia minum. Kenapa awak tak? Kenapa awak boleh minum? Saya ni dah tak mabuk lagi. Sebab dulu masa belajar di Europe biasa minum 3 liter. Sekarang minum kecil ni makruh ni Ustaz. Haram. Walaupun tak mabuk. Kenapa? Sebab kita tak tahu. Adapun air tapai, dia belum mencapai batas yang disebut dengan alkohol.
Alkohol itu bukan bahasa Arab. Ini ada orang dia kata alkohol, bukan bahasa Arab. Bukan semua guna al itu Arab. Maka ketika orang-orang Melayu dulu dibuatkan tapai dia makan, bukan berarti perbuatan itu haram, tapi ada benda-benda yang haram. Nira, dia pergi ada cari pohon, dipotong, selepas itu menetes airnya. Bila dia belum lagi berbuih fermentasi, dia boleh kita minum. Saya suka minum air nira yang kalau dia dimasak dikuali menjadi gula merah, elok. Tapi ketika dia sudah dicampur dengan ragi, dicampur dengan beberapa bahan, selepas itu dia menjadi tua. Bila diminum hilang ingatan, rosak fikiran, maka dia sudah masuk dalam khamar. Dan hari ini ada bahan-bahan yang na'udzubillah dengan perkembangan zaman yang luar biasa, macam-macam. Maka bagi yang penjual ini tiada hukuman yang paling layak. Hukumannya hanya satu saja, hukuman mati. Kira-kira sesuai atau tak sesuai? Mati. Dadah ni memang hukuman matilah yang paling sesuai. Saya pergi ke Makkah nak melaksanakan haji. Mudah-mudahan panjang umur kita boleh haji dan umrah, amin. Sampai di Makkah, rupa-rupanya number saya ni tak boleh guna. Saya mesti beli number Saudi Arabia. Saya belilah number Saudi Arabia di kawasan Corniche di Jeddah. Saya tengok di laman Masjid Corniche, tentera dah banyak berkumpul dan ada pula ramai polis. Ini biasanya kalau dah ramai tentera dengan polis di Masjid Qisas, ini biasanya ada yang nak kena pancung ni. Saya pun berhenti pula lah nak menengok kepala kena pancung. Dia iklankan kepala yang pertama yang akan dipancung sebab membawa narkotika berasal dari Nigeria. Duduk macam duduk orang tasyahud awal, kain di tengkuk ni dibuka. Selepas tu dia kepala menunduk, datanglah tukang pancung membawa pedang yang panjang. Mulut kepala dia ditutup pakai serban merah, guna kacamata hitam. Maka nanti kalau jumpa di jalan ada pakai sorban merah, hati-hati. Selepas itu dia hayunkan pedang ni ke tengkuk orang Nigeria tadi. Putus kepala tu menggelinding. Keluarlah darah dari kepala ni. Darah. Tak lama selepas itu datang orang menyemburkan air untuk membersihkan. Kering. Lepas itu bawa jenazahnya. Yang kedua, dari Pakistan, naikkan lagi ke atas, duduk, pancung lagi. Hari itu 3 orang kena pancung. Saya tengok bunyinya macam bunyi batu yang dilagu. Bersih. Selepas itu saya naik taksi balik ke hotel. Super taksi ni orang Yaman. Minin, awak dari mana? Minal Yaman. Anta syaif dal qisas? Dia tanya, awak tadi tengok hukum qisas pancung kepala? Kata saya, iya. Ana sakin hina asyara sinin. Saya dah duduk di sini 10 tahun, tak berani menengok pancung kepala, kata dia. Awak kenapa berani? Sebab saya nak tengok, kata saya. Selepas menengok pancung kepala tu, 2 hari saya tak makan. Rasa takut, rasa cemas, rasa. Kalau adalah sekarang orang yang nak bagi saya free pergi umrah, tapi syaratnya tengok pancung kepala, saya jawab syukron, thank you. Cukuplah sekali itu saja tengok. Begitulah hukuman itu. Jangan letakkan dia di lock up, sebab akan menghabiskan duit negara, membagi makan, membagi minum, membagi security, bagi kawalan. Tidak ada hukuman lain. Tapi kalau dia penjual, kalau dia pembawa, tapi kalau hanya dia setakat hanyalah sebagai korban jenayah, maka dia masih belia. Dia dibimbing, dimasukkan ke tempat pengubatan, dibawa berzikir, baca Quran, disihatkan. Ibu bapa jangan menyimpan penyakit.
Jangan malu, jangan segan. Kalau saya memang kemana-mana, kalau di Indonesia saya simpan number. Ustaz Abdul Somad, tolonglah doakan anak saya. Apa sakit dia? Dia guna sabu-sabu. Kata saya tak ada doa. Belum pernah saya belajar doa Allahumma inni a'udzubika min sabu-sabu. Nggak ada doa, kata saya. Jadi macam mana? Telefon BNN. Kalau tempat kami namanya BNN, Badan Narkotika Nasional. Mesti tangkap. Malulah Ustaz. Bila jiran kawan kita tanya macam mana? Bila dia tanya, anak awak ke mana? Anak saya pergi ke Bandung. Kenapa dia pergi? Dia ambil master. Master apa? Master sabu-sabu. Daripada kamu simpan, sama dengan menyimpan duri dalam daging. Orang tak nampak, tapi kita terasa sakit. Saya tak nak lah Ustaz Somad. Kamu nak atau tak nak, saya bagi number. Ni number. Bulan hadapan saya pun datang lagi ke masjid itu. Bila datang ke masjid, jumpa, saya tengok dia dah senyum. Macam mana tuan? Macam mana puan? Alhamdulillah Ustaz. Alhamdulillah macam mana? Anak saya sudah kena tangkap. Alhamdulillah. Untung Ustaz bagi tahu number tu. Kalau tidak kami malu. Tapi sekarang dia dah dibawa dah. Bulan kedua, bulan ketiga saya datang lagi. Macam mana? Alhamdulillah dia dah sihat, udah nikah, sekarang sedang honeymoon. Sihat walafiat. Jangan malu. Jangan sampai kita menyimpan, kita sebenarnya melindungi. Ma min mauludin illa yuladu 'alal fitrah. Semua anak-anak belia ni suci bersih. Fa abawahu, ibu bapanya lah, yuhawidanihi, yang merubah dia jadi Yahudi, au yunassiranihi, yang merubahnya menjadi Nasrani, au yumajjisanihi, yang mengubah dia menjadi Majusi. Itu adalah ibu bapa dia. Saya bersyukur pada Allah, saya punya ibu yang Masya Allah mendidik kami luar biasa. Saya adik-beradik tak ada perempuan. Saya anak pertama, adik saya anak kedua, kami dua laki-laki. Sebelum pergi ke Kaherah, saya pergi ke kota provinsi, nama provinsi Riau di Sumatera. Kota provinsnya namanya Pekanbaru. Saya duduk di situ. Orang tua saya di kampung. Bila kami balik sekolah dengan adik saya tengok botol di lantai rumah. Kenapa kucing ni pecahkan botol ni? Rupanya bila tanya, mak saya datang pagi, dia pecahkan. Kenapa mak pecahkan? Saya sangka tu botol khamar, kata dia. Itu minyak wangi, mak. Kalau orang tua, ibu bapa hanya bagi duit, tak ada menengok, tak ada amar ma'ruf nahi mungkar, tak ada melarang, tak ada tunjuk ajar. Tunjuk, tangan menunjuk, ajar, memberikan pengajaran. Jangan minum khamar, jangan guna dada, jangan berzina, jangan LGBT, jangan. Sekarang diajarkan parenting, jangan kata jangan. Tak boleh ibu bapa guna jangan, semua mesti senyum. Saya nak dada, boleh. Matilah kita. Ini bukan ajaran Islam. Ajaran Islam mengajarkan muru auladakum bis shalah, suruh anak kamu sembayang wahum abna'u sab'a sinin, umur 7 tahun sembayang. Wadribuhum fil ashrah, pukul 10. Umur 10 tahun pukul. Wadribuhum fil ashrah, pukul. Ajaran Islam. Tapi memukul tak boleh lebam, tak boleh patah, tak boleh biru, hanya setakat dia jera supaya dia takut, itu saja. Wa farriquhum fil madaji, tempat tidur pisah. Tak boleh lagi ibu bapa dengan anak satu bilik, satu tempat tidur ketika dah berumur 10 tahun. Anak lelaki dengan anak perempuan pisahkan tempatnya. Ini pendidikan Islam. Sekarang banyak orang sembayangnya Islam, puasanya Islam, apalagi Aidil Fitri, Aidil Adha, Islam, tapi cara mendidik tak Islam. Dalam Islam kita diajarkan. Sekarang dididik orang putih, anak umur 18 tahun dia bebas, free nak pergi ke mana.
kullukum ra'in, setiap kamu adalah ayah, setiap kamu adalah ibu, wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyatih, kamu akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Penyakit yang pertama, nama penyakitnya adalah khamar, dan ubatnya adalah menanamkan iman dan takwa. Kita masuk pada penyakit yang kedua. Nanti saya khawatirnya bila ada orang yang datang, dia tak hadir siang nih. Siapa yang datang ke Tungku tadi? Ustaz Abdul Somad. Apa yang dia sampaikan? Penyakit-penyakit. Ini untuk belia-belia kita. Saya pun punya anak belia. Penyakit yang kedua adalah la taqrabuz zina, jangan mendekati zina. Tak ada ayat dalam Al-Quran jangan berzina, tak ada. Tunjukkan saya dari Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nas, An-Nisa tentang ayat zina. Tak ada ayat mengatakan la taznu, jangan berzina, tak ada. Tapi bunyi ayatnya la taqrabuz zina, jangan mendekati zina. Kenapa? Karena memang orang tidak nak, dia tak nak berzina, tapi dia melangkah kepada zina. Langkah zina ini berapa? 6. Yang pertama, nazratun, pandang-pandang. Selepas pandang-pandang, wabtisamun, smile, senyum. Selepas senyum, fasalamun, salam. Selepas salam, fakalamun, kalam, say hello, hai. Macam mana bunyi kambing? Be. Macam mana bunyi kucing? Meow. Macam mana bunyi ayam? Kuku. Macam mana bunyi buaya? Hai sayang. Nah. Yang kelima, famau'idun, janji. Yang keenam, faliqaun, bertemu, bersua. Zaman dulu orang kalau nak jumpa. Cuba kalau kita tonton filem lama-lama zaman dulu, seorang belia nak pergi ke surau, dia tulis secarik kertas, dia letakkan di celah tangan dia, tiba-tiba nanti perempuan tu pula datang ambil surat, balik ke rumah dia baca, aku tulis, ku biarkan pena menari-nari di atas kertas yang suci. Zaman dulu. Zaman sekarang tak ada lagi macam tu. Dia cari nama di FB, Facebook, dia cari di TikTok, dia cari di Instagram, dia cari di Telegram, kilogram. Terjadilah apa yang terjadi. Maka zina ini jangan pernah membuka pintu sekali. Oh, Ustaz Somad cakap macam tu. Ustaz kan Ustaz, saya pun Ustaz digoda setan juga. Ustaz, setannya Ustaz juga. Ustaz Somad digoda setan ya, tapi Ustaz dari Kaherah, setan yang menggoda saya dari Kaherah juga. Dia belajar sama Fir'aun. Maka saya mesti sedar diri saya. Saya tahu nanti setan akan menggoda saya, maka saya jaga diri saya. Saya nanti bila buka FB, nanti orang akan ada kirim surat. Kalau saya buka TikTok, ada orang kirim DM. Kalau saya buka Instagram, nanti orang kirim. Maka macam mana saya supaya menjaga diri saya? Saya tak boleh buka TikTok, Instagram dan Twitter. Tapi kami tengok Ustaz selalu posting. Yang posting admin, bukan saya. Saya tak tahu password pun. Untuk menjaga diri saya. Saya ada handphone, orang akan kirim, tak ada number, tak ada nama, tapi ada gambar. Dia kirim gambar, saya tengok dulu. Kalau gambarnya anak gadis, saya tunjukkan kepada tim, tolong balas nih. Dia tanya, siapa ni? Cuba cek dulu nama ni, nama siapa? Cuba cek, number tu boleh dicek, ditengok siapa dia, orang baik kah, dia nak rosakkan kita kah? Jadi kalau dah beristri, insya-Allah istrinya menjaga. Tapi bagi belia, ayah ibunya menjaga. Kalau ayah ibu tak ada menjaga, istri pula belum nikah, macam mana? Ubatnya, ubat zina ni tidak ada ubat lain. Ubatnya, kalau tuan sembahyang Jumat, balik sembahyang Jumat makan kuini, tidak ada lagi ubat. Ubatnya hanya berbini.
Man istata'a minkumul ba'ah, siapa di antara kamu, ya ma'syarus syabab, wahai pemuda-pemuda, wahai belia-belia, man istata'a minkumul ba'ah, siapa di antara kamu yang mampu untuk menikah, falyatazawwaj, menikahlah, fa innahu aghaddu lil basar, karena menikah itu menjaga mata, wa ahsanu lil farj, menjaga kemaluan. Jangan tunggu sempurna, sebab kita tidak pernah sempurna. Niatkan untuk menjaga diri daripada zina. Mudah-mudahan belia-belia kita yang dah cukup mampu segera menikah, insyaAllah. Amin. Wah, yang kecil-kecil pula. Amin. Lelaki memandang perempuan, perempuan menengok lelaki. Saya tak ada anak perempuan, anak saya lelaki, 3 anak saya lelaki semua. Tapi tuan yang punya anak perempuan, punya anak kemanakan perempuan, punya cucu perempuan, punya adik perempuan, punya kakak perempuan, wanita, maka lelaki yang datang itu ditengok 2. Yang pertama, idza ja'akum man tardawna dinahu, din. Yang pertama ditengok agama, wajib Islam. Kalau tidak dia berzina. Yang kedua, wa khuluquhu, akhlak. Kenapa yang dipandang 2? Sebab ada orang yang dinnya baik, sembayangnya rajin ke masjid, puasa sunat, zikir, baca Quran, tapi kasar, memukul, menyipak, meninju. Ini dia bukan punya istri, ini punya sapi kurban. Maka perempuan bukanlah haiwan. Perempuan itu adalah sonur rijal, dia saudara kita. Macam mana kalau adik perempuan kita, anak perempuan kita, kakak perempuan kita, makcik perempuan kita dipukul orang? Bagaimana rasanya? Jadi iman ini merasakan perasaan orang lain. Yang pertama ditengok iman, Islam. Yang kedua ditengok akhlak. Sebab ada pula orang berakhlak, cakapnya lembut, orangnya tak kasar, nyamuk pun dipukul tak mati, lembut bukan main, tapi tak sembahyang. Ustaz, saya nikah dengan dia ni dah 20 tahun Ustaz, rasa-rasanya. Kenapa kamu menikah dengan orang tak sembahyang? Saya pun dulu tak sembahyang juga, dijumpakan Allah sesama tak sembahyang, tapi selepas itu saya bertaubat. Mudah-mudahan yang istrinya belum sembahyang dibukakan Allah pintu hatinya untuk sembahyang. Masya Allah. Nampaknya budak-budak ni memang dah dibagi tahu sama EJK, nanti sebut amin kuat-kuat biar ustaz semangat. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau lelaki kita wali nak mencari menantu, yang kita tengok 2. Yang pertama iman, yang kedua akhlak. Bagaimana kita lelaki kalau nak mencari istri? Belia-belia, kalau kamu nak mencari istri yang ditengok 4, dengar baik-baik, bukan istri 4, sifatnya 4. Ini kadang mengaji ni apalagi pukul 2 macam ni, kadang tak jelas. Balik dari sini ditanya sama istrinya, apa kata Ustaz Somad tadi? Kata Ustaz Somad, kalau nak beristri carilah 4. Tak ada saya cakap macam tu. Cuba dengar balik tazkirah saya, sifatnya 4. Tungkahul mar'atu li arba', perempuan itu dinikahi kerana sifatnya 4. Yang pertama limaliha, kerana dia kaya. Menikahi perempuan kerana kaya baik, tak salah. Kenapa kamu nak nikah dengan dia? Sawit dia Ustaz sejauh mata memandang. Elok, best. Buka rumah tahfiz Quran, bina masjid cantik, buat sekolah agama, pondok pesantren. Kenapa kamu nak nikah dengan dia? Dia katanya dulu sebelum nikah saya tanya, kata dia nak orang kaya. Saya ni bang, keturunan orang kaya, 7 keturunan, harta tak habis. Rupa-rupanya dah nikah barulah saya tahu dia keturunan ke-8. Jadi perempuan itu dinikahi pertama limaliha, kerana dia kaya. Yang kedua wali hasabiha, kerana nasab keturunan. Ada keturunan-keturunan bangsawan. Apa bangsawan nih? Bangsa yang hidup di awan, orang-orang hebat, darahnya biru,
Yang ketiga, wali jamal. Jamal, kalau pakai alif jamal, cantik. Tapi kalau tak pakai alif jamal, unta. Wali jamal, kerana cantiknya. Nikahilah perempuan kalau dia kaya, elok. Kalau dia nasab, elok. Kalau dia cantik, elok. Tapi pandang yang keempat, wali diniha, kerana agamanya. Kalau dinikahi kerana harta-harta binasa. Kalau dinikahi kerana rupa, rupa berubah. Mana ada orang tak berubah? Kami masa kawan-kawan sekolah dulu, high school, saya lepas high school tahun 1996. Selepas itu kami pun, saya dapat WhatsApp, Ustaz Abdul Somad, kita buat reunion, berkumpul lagi masa 20 tahun 30 tahun lampau. Ini dah tahun 2025, maknanya nanti 2026 kami dah lepas high school 30 tahun. Rupa-rupanya bila jumpa, bunga pun dah lain. Berbisiklah kami sesama kawan, itu yang cantik dulu kan. Orang pun tanya, apa yang kalian bisikkan? Adalah rupa berubah. Macam bunga yang kembang cantik harum semerbak, dia pun layu. Bunga yang tak layu cuma satu, bunga plastik. Maka banyak perempuan sekarang tak ingin layu, mukanya plastik semua. Saya pun berani cakap macam ni sebab tak ada perempuan. Kenapa kita di masjid ni tak ada perempuan? Rupanya perempuan ada di bawah semua. Hai puan-puan semua, jangan marah pada saya. Macam mana saya nak balik ke bawah nanti? Menikahi perempuan, kata Nabi, kena 4. 5 liha, kena kaya, wali hasabiha, kena nasab, wali jamaliha, kena cantik, wali diniha, kena agama. Fazfar bizatid din, tengoklah agamanya. Taribat siadaka, selamat engkau dunia akhirat. Jangan pandang yang lain-lain. Kalau pandang agamanya baik, sembahyang dia, puasa dia, dia tak jahat, dia tak aniaya, dia tak sihir kita, dia tak guna buat yang tak diridhai Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan keluarga kita semua sakinah mawaddah warahmah insyaallah. Jangan tunda-tunda nikah, sebab nikah adalah ibadah. Tapi nikah ibadah ni mesti faham baik-baik. Ini banyak juga sekarang beberapa lelaki ini, isteri awak berapa? Isteri satu, satu di Kuala Lumpur, satu di Lahad Datu, satu di, kata Nabi SAW, khairukum li ahli. Orang yang paling baik di antara kamu adalah orang yang paling baik kepada istrinya. Wa ana khairukum li ahli, dan saya adalah orang paling baik kepada istri saya. Zina tak ada ubat lain kecuali nikah. Ada Ustaz, itu ada jiran saya, kawan saya, sahabat saya, dah nikah pun dia nak berzina. Na'udzubillah, na'udzubillah. Itu memang sakit jiwa. Orang yang sakit mesti diubat. Kalau sudah diubat tak juga sehat, disuntik mati. Na'udzubillah. Mana boleh. Kita mesti doakan dia. Ustaz Abdul Somad, tolonglah ruqyah laki saya ni, dia mungkin diganggu jin ini. Dibacakanlah ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Not responding. Biasa orang kalau dibacakan ayat kursi, jinnya keluar. Kiki. Ini tak ada. Rupanya bukan jin jahat, memang gatal. Kadang kita ni sikit-sikit salahkan jin. Laki tak sembahyang, salah jin. Laki buat macam-macam, salah jin. Kata jin, aku dah lama pencen, kata jin. Kenapa engkau tak goda dia? Kenapa engkau tak ganggu dia? Dia lebih jahat dari kami lagi. Maka mesti ada watawa, innal insana lafi khus, semua manusia ni rugi, illal ladzina amanu, kecuali orang beriman, wa amilus shalihat, beramal soleh. Tapi kalau kita hanya diri kita saja beriman beramal soleh, rugi juga. Mesti ada dua lagi, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Engkau kenapa buat macam ni pada perempuan? Anak engkau perempuan, adik engkau perempuan, akak engkau perempuan, makcik engkau perempuan. Ya Rasulullah, izinkan saya berzina. Ada orang yang boleh cakap macam tu pada Nabi, izinkan saya berzina. Sahabat Nabi dah cabut pedang, kita pancung kepala. Kata Nabi, cukup,
izinkan saya berzina ya Rasulullah. Rasulullah itu memang betul-betul hebat, dia sabar. Kalau saya lah, alhamdulillah sampai setakat ini belum ada lagi. Kalau saya lah tiba-tiba ada jamaah, izinkan saya berzina ya Rasulullah, izinkan saya berzina wahai Ustaz Abdul Somad. Saya panggil EJK, campakkan ke laut. Nabi tanya dia baik-baik, bagaimana kalau orang berzina kepada adik engkau? Bagaimana kalau orang berzina kepada akak engkau? Bagaimana kalau orang berzina kepada makcik engkau? Bagaimana kalau orang berzina kepada ibu engkau? Bagaimana kalau orang berzina kepada anak perempuan engkau? Dia terdiam. Rupa-rupanya orang ini menengok orang lain sebagai orang lain, tapi kalau ditengok dia sebagai keluarga. Ini semua perempuan ini adalah keluarga kita, saudara kita. Tapi jangan sebab ini pula tak nikah-nikah. Mak dia, ayah dia tanya, engkau ni dah kerja, dah master, dah BA, dah master, dah PhD, dah bekerja, dah ada duit, ada rumah, ada kereta, kenapa tak juga menikah? Sebab semua perempuan saudara kita, mak. Memanglah saudara, tapi ada yang mahram, ada yang tak mahram. Nah, maka zina ni tak ada ubat lain. Jangan couple-couple, jangan ada hubungan sebelum nikah. Nikah saja dengan baik, berniat dengan baik, Allah jumpakan dengan baik. Kalau jodoh tak kemana, tapi ingat, saingan di mana-mana. Langkah orang tua kita dulu dah mengajarkan pada kita, langkah rezeki, pertemuan maut, kuasa Allah Subhanahu wa taala. Pakcik, ya, macam mana pakcik jumpa dengan makcik dulu? Itulah Ustaz. Kenapa? Salah miss call. Mana ada, kita jumpa tu karena Allah. Cuba kita balik, kita betulkan fikiran kita. Cakap salah kerana fikiran salah. Cuba luruskan fikiran kita, cakap kita akan betul. Pakcik macam mana jumpa dengan makcik dulu? Aku tak pernah mencari dia, dia pun tak pernah mencari aku. Allah yang mempertemukan kami. Didengar oleh istri, so sweet sayang. Begitulah akidah kita. Makcik-makcik macam mana jumpa dengan pakcik dulu? Allah sudah tuliskan nama kami sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. 50 alfasanah, 50.000 tahun tertulis di Lauhil Mahfuz. Maka kita Islam ni ada meyakini iman. Iman yang keenam itu takdir baik dan takdir buruk. Itulah kami pertemuan ni takdir Ustaz. Istri kata pada cerita pada suami, suami cerita pada istri. Apa kata si istri cerita pada Ustaz? Ustaz Somad, nikah itu takdir baik takdir buruk kah? Iya. Oh alhamdulillah, dia nikah dengan saya takdir baik, saya nikah dengan dia takdir buruk. Semuanya baik, sebab tak ada keputusan Allah yang tak baik. Penyakit yang pertama khamar, obatnya iman dan takwa. Penyakit yang kedua zina, obatnya adalah nikah. Kalau tetap sakit juga, nikah lagi. Penyakit yang ketiga adalah aliran sesat. Ikut kelompok ini, ikut kelompok ini, ikut aliran ini, ikut ini. Padahal kita ini adalah ahlus sunnah wal jamaah. Macam-macam sekarang aliran. Maka macam mana kita boleh tahu ini betul tak betul? Tanya dia baik-baik. Macam mana kita nak tanya? Akidah dia pakai sifat apa? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadithi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam. Okey, ini berarti ahli sunnah wal jamaah. Fiqh dia guna fiqh apa? Fiqh dia guna fiqh mazhab Syafi'i. Okey. 3 kalau nak tengok, cek orang ni sesat atau ahli sunnah. Pertama, akidah. Kedua, fiqh. Ketiga, akhlak tasawuf. Akidahnya apa? Wujud, qidam, baqa, Asy'ari. Fiqhnya apa? Fiqhnya mazhab Syafi'i. Okey. Tasawufnya apa? Tasawufnya Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Mengaji. Masjid kita cantik besar. Jangan sampai tak ada mengaji. Mengaji dalam sebulan atau seelok-eloknya Isnin malam Selasa akidah, Selasa malam Rabu fiqh,
Rabu malam Khamis akhlak, Khamis malam Jumat baca Yasin, Jumat malam Sabtu shopping. Budak-budak mengaji di surau, cubalah mengaji pakai buku, cari kitab-kitab ulama Malaysia yang selalu dipakai oleh ahli sunnah wal jamaah, maka ini yang menyelamatkan. Kalau saya akidah, kami pakai kitab Aqidatul Awam, syarahnya Jala'ul Afham, Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Hasani Al-Maliki, Wujud Qidam Baqa. Pertemuan pertama kita bahas wujud, esok kita bahas qidam, esok kita bahas baqa. Sepekan sekali elok, tiap bulan sekali elok. Lalu kemudian fiqhnya Syafi'i, cari yang berbahasa Melayu. Kalau boleh cakap Arab, syarahnya bahasa Melayu. Nama kitabnya Matan Taqrib, nama syarahnya Fathul Qarib. Kitab asas dalam fiqh. Untuk tasawuf Imam Al-Ghazali, tapi Ihya Ulumuddin besar 3-4 juzuk tebal. Cari khulasah, singkatannya namanya Mau'izatul Mu'minin min Ihya Ulumuddin Syekh Jamaluddin Al-Qasimi. Tipis saja. Macam mana membersihkan hati, hasad, dengki, busuk hati, dendam, kesumat. Setelah hati ini bersih, diisi dengan zikir. Qad aflaha man tazakka. Beruntunglah orang yang membersihkan hati. Setelah bersih, wa dzakara asma rabbih fasalla. Bersihkan hati, zikir, barulah sholat. Malam tonton bola Liverpool Manchester United, sambil isap rokok, letakkan abu asap di dalam cawan gelas. Nak pergi ke dapur takut hantu. Pukul 2 malam. Esok pagi datang orang balik umrah bawa air zam-zam. Air zam-zam ni elok, suci, bersih, dituangkan ke dalam cawan, cawannya kotor. Mana boleh? Air zam-zam tak boleh membersihkan cawan yang kotor. Cawannya bersihkan dulu. Bersihkan dulu cawannya. Itulah makna qad aflaha man tazakka. Sucikan dulu. Setelah suci, wa dzakara, baru berzikir. Setelah zikir, fa shalla, baru salat. Bersihkan dulu cawannya, bilas dengan air bersih, barulah tuang air zam-zam. Selepas tuang air zam-zam, barulah diminum. Barulah terasa. Rasa itu bahasa Arabnya namanya zauq. Ilmu tasawuf itu disebut dengan ilmu zauq, rasa. Rasa yang saya sampai, yang saya minum ini tak boleh diceritakan. Macam mana nak menceritakan rasa? Rasa itu tak boleh diceritakan. Jadi macam mana? Minum, tuan saya minum, datuk minum, saya minum. Selepas itu kita sama-sama tahu lah. Tak usah ceritakan. Ustaz tadi minum, iya. Macam mana rasanya? Macam mana ya? Ya macam itulah rasanya. Sama macam orang jatuh cinta, tak perlu diceritakan. Tapi semua orang yang pernah jatuh cinta tahu macam mana jatuh cinta. Siapa yang pernah jatuh cinta menceritakan rasa cinta? Seorang lelaki jatuh cinta kepada perempuan, rupanya apalah daya, cinta bertepuk sebelah tangan. Dia itu namanya cinta kelapa. Awak cinta, orang tak apa-apa. Namanya Qais. Karena dia tergila-gila kepada perempuan namanya Laila, maka orang menyebut dia namanya Laila Majnun. Gila dia. Setiap kali orang bertanya, itu laut, itu hutan, itu pokok kayu, itu angin, itu awan, orang tanya pada dia, apa yang kau tengok? Laila. Yang aku nampak hanya Laila. Rupanya Laila ni ada, maaf, seekor anjing. Dia tahu. Kata dia, tak usahlah nak ikut Laila, ikut anjingnya pun jadilah. Dia ikutlah anjing Laila ni balik, nak balik ke rumah, dia ikut anjing. Masa dia mengikuti anjing ni, ada orang sembahyang. Dia lalu pada orang sembahyang,
Selepas itu, selepas anjing tadi balik ke rumah Laila, dia balik lagi, dia lalu pada orang sembahyang. Orang sembahyang selepas Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, marah pada dia. Qais, ya, tamurru alaina wa lam tusalli ma'ana. Engkau lalu tadi kami sembahyang dan kau tak sembahyang dengan kami. Kata Qais, asallaitum? Kamu sembahyang tadi? Iya, kami sembahyang. Kata Qais, aku tak nampak kalian. Yang aku tengok hanya Laila. Kalau betul kalian cinta kepada Allah, pasti kalian tak menengok aku seperti aku tak menengok kalian. Yang kupandang hanya Laila. Barulah sedar mereka, rupanya mereka pun tak cinta kepada Allah. Lau ahbabtumullaha kama ahbabtu Laila, seandainya aku mencintai Laila dan kamu mencintai Allah, ma ra'aitukum wa ma ra'aitumuni kama ma ra'aitukum, kamu tak akan melihat aku sebagaimana aku tak melihat kamu. Yang sembahyang tadi pun rasa rupanya dia sedang menyindir, tapi jangan sebab ini petang nanti tak sembahyang. Saya tak ingin belia-belia ini selepas ini nanti lepas ditanya sembahyang, kenapa tak sembahyang? Karena yang kupandang hanya Laila. Allah Subhanahu wa taala, banyaklah penyakit yang merosakkan, tapi rasa-rasanya penyakit yang paling berbahaya tiga ni yang merosakkan. Yang pertama khamar, yang kedua zina, yang ketiga adalah aliran-aliran yang menyesatkan umat. Tiga sudah kita bahas dan ubatnya pun juga sudah kita bahas. Tadi saya mula tazkirah pukul 2 kurang 10 dan sekarang sudah pukul 3 kurang 5. Jadi saya sudah bercakap 1 jam lamanya. Mudah-mudahan apa yang kita bahaskan ini menjadi bekal untuk belia-belia kita dan diridhai Allah Subhanahu wa taala. Malam nanti kita akan jumpa di Lahad Datu insyaallah. Mudah-mudahan Allah menjaga kampung halaman negeri kita, ulama kita panjang umur, sehat badan, datuk-datuk, datin-datin kita diberikan amanah. Ala hazihin niyah al-Fatihah.